Konstantin Simonov, čekaj me. Čekaj me i ja ću sigurno doći. Samo me čekaj dugo. Čekaj me i kada žute kiše noći ispune tugom. Čekaj i kada vrućine zapeku i kada mećava briše. Čekaj i kada druge nitko ne bude čekao više. Čekaj i kada pisma prestanu stizati iz daleka. Čekaj i kada čekanje dojadi svakome koji čeka. Čekaj me, ja ću sigurno doći, sve smrti me ubit neće. Nek rekne tko me čekao nije, ta je imao sreće. Tko čekati ne zna, taj neće shvatit, niti će znati drugi, da si me spasila ti jedina, čekanjem svojim dugim. Nas dvoje samo znat ćemo kako preživjeh vatru kletu, naprosto ti si čekati znala kao nitko na svijetu.